Nyob zoo no cov phooj ywg na, kuv tab tom thaij no yog nyob Amelikas teb na. Tab tom hnub no kuv tseem tuaj Amelikas qhev thiab. Thaij rau nej saib na, kev khwv nyob Amelikas teb no khwv kawg nkaus na. Kuv ces ua hauj lwm ces kuv txoj me hauj lwm txoj me kev ua lawv qhev ces niaj hnub xa ntawv rau pej xeem na. Kuv khwv kawg li na, qhia nej cov hluas li ntawd. Nej cov nyob teb chaws tim nej ib yam kuv ib txwm hais rau nej os. Yog peb nyob tim nej peb khwv npaum li peb khwv nyob Amelikas teb no ces peb tsis txom nyem thiab, txom nyem nyiaj txiag los kam noj kev haus yeej tsis txom nyem na. Xav tawm tuaj qhia li ntawd rau nej cov phooj ywg sawv daws uas nej uas tau tiv tam kuv tshooj YouTube no na, kab saib seb peb khwv taag taag li na. Hnub no ces yog hnub uas peb cov niag hauj lwm lawv thaj npas no thaub uas npuj txiv tuag lawm, ces peb tau so lawm na, peb tau so tab sis hnub no kuv tseem volunteer tuaj mus xa cov post na, vim rau qhov hais tias nyob los koj nyob dawb xwb ces xum tuaj xa post xwb. Xa post ces peb xa yuav tas lawm na, tshuav ob peb pob no xwb. Ces ua koj tuaj xa tsuag tsuag kom tiav ces mam li pais tsev no xwb na. Ces saib na, khwv kawg, snow yaj tas lawm. Snow txob yaj mas haj yam danger thiab haj yam an taj lais na. Tab sis snow yaj tag lawm ces thiaj li ua hauj lwm yooj yim zog lawm xwb na. Thiab lawv kaus tas lawm no kawg na. Peb cov niag hauj lwm taug kev no ces yog tau xyuam xim thiab no kawg li. Ua thov txim na. Ua yog, nej saib seb snow ntau kawg. Yog, ua hauj lwm nyob tsev los laj nyob. Rau qhov thaj maj das mas hnub no yog peb xa ntawv na tab sis yog kuv hais nej cov hluas, peb xa ntawv ces nim no ua tus president Amelikas txoj cai no mas yog nyob tim Amelikas no yog muaj ib tug president tuag na yom, ces lawv yeej muab ib hnub coj los mus nco txog na, coj los mus nco txog rau uas hais tias nws tau los serve lub teb chaws zoo no na. Ces cov hauj lwm federal, federal no mas hais rau ib co Amelikas paub, nyob Amelikas no paub lawm, tab sis hais rau ib co nyob rau Thaib teb Nplog teb paub na, federal ces yog cov hauj lwm lav na, ib yam lus Nplog ces hu ua lav thaj kos na, ces phav tag nrho na. Cov hoob kas hoob kos lav thaj kos no ces lav ua hauj lwm lav no ces phav tag nrho lawm. Ces ua peb los peb kuj phav, peb kuj tsis xa ntawv thiab. Tab sis hnub no na hais tias ua volunteer tuaj mus xa cov post no, cov pob khoom no no ces kuv xav los yog laj laj nyob thiab ces nyob tsev los zov me nyuam xwb, nkees nkees zov me nyuam li. Zov me nyuam thiab ua hauj lwm no, kuv xum ua hauj lwm, kuv tsis xum zov me nyuam na, zov me nyuam mas mob taub hau heev na. Cov hluas ntawd na kuv thiaj li tawm tuaj mus xa ntawv. Ces ua xa cov pob khoom no, kuv twb xa yuav tag lawm kuv thiaj mus tsev na, tab sis kuv muab thaij rau nej saib, kuv tseem tshuav sij hawm ntau thiab ces thaij rau nej saib. Tam sim no lub caij no los snow ces kev nplua kawg. Nej saib cov kev uas peb xa no, cov tsev no seb, qhov lawv kuam snow thiab muab ev ntsev w lawm ces nws kuj yaj lawm, ho qhov tsis yaj tsis w ces ib dawb pwb paug li no na. Tab sis nim no uas qhov no mas yog tseem tsawg xwb, tseem los tsawg xwb na, tseem yuav los kom txog lub 4 hlis tej no seb puas tu, yog tu lawm ces 4 hlis 5 hlis ces mam li nplooj mam hlav na, pib hlav ces mam li pib sov ces thaum sov ces sov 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 yuav tuag thiab lauj kwv tij lauj, teb chaws no. Ces uas nyob pem no mas txias thiab no npaum no tab sis nyob tib na, puav leej nyob tod, puav leej ntej. Nyob pem no mas txias thiab no npaum no tab sis nws nram California mas ub sov kawg na kwv tij na. Yog koj ua los taws kis rau ub rau no ces yog kub toj kub pes li ub li no thiab no na kwv tij na. Qhia nej cov hluas li ntawd na. Yog, nej saib seb, Teb chaws no ces khwv kawg kwv tij, nyob tim nej yog peb khwv npaum li no ces hais tsis tag, kev noj kev haus ces noj tsis tag haus ces nqhis li na. Tab sis nyob pem tim koj peb tsis muaj txoj kev kawm, peb tsis paub teb ces peb ua qhov twg los peb tsis tom sov ua ces peb txom nyem, cov ua liaj ua teb los tsis mob siab ua, tsis muaj vib thim ua kom tau ntau, cog qoob cog loo los cog tsis zoo na. Cov kawm ntaub kawm ntawv los yog tsis rau siab kawm ntaub kawm ntawv ces peb Hmoob lub neej thiaj tseem poob qab ntau na. Tab sis cia siab tias tom ntej no peb lub neej Hmoob, peb cov me nyuam tub Hmoob yuav kawm ntaub kawm ntawv los yuav los qhia niam thiab txiv, lawm yav tom ntej ces qhia tej me tub me nyuam kom kawm ntaub kawm ntawv rau siab ua dab tsi los kom tom sov ua ces tsis ntev ces kuj yuav vam meej lawm thiab. Peb mas tos peb ho tsis vam meej los peb niam peb txiv peb pog peb yawg nyob rau toj siab xwb ces tsis nqis los hauv nroog ces lawv tsis qhia peb kawm ntaub kawm ntawv ces peb thiaj tsis vam meej thiaj caum tsis cuag luag thiaj poob qab me ntsis lawm. Tab sis kuv cia siab tias peb cov peb phaum no na, peb loj tuaj peb yuav qhia tau peb niam cov me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv thiab yuav ua yam zoo na. Thaij li no rau nej saib sawv daws saib xwb. Hnub no ces yog kuv khoom khoom li thiaj thaij nej saib os. Yog, ces kuv mas khwv kawg li na, khwv kawg ua hauj lwm sab kawg li thiab. Ua hauj lwm ib hnub no 8 mus rau 10 tawm xuab moos li na. Vim rau qhov tias lub caij no peb, ib yam kuv ib txwm hais rau nej cov hluas, txog peb lub caij Amelikas lub 30 lub Christmas los lawm no, ces peb cov ua hauj lwm xa ntawv no ces peb ces tsis dag li peb hnub no kuv txawm khoom na, peb ces yeej khwv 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 li na, vim rau qhov peb tsis khwv no ces peb yuav ua hauj lwm tsis tag lawv cov ntawv lawv xa tuaj rau peb, xa rau lawv cov phooj ywg thiab no na. Yog ces peb thiaj li yuav tau khwv no kwv tij na. No yog 11 thiab. Ok, ces nplua kawg na. Nej saib no khov nab kob tag yog npleem ces tsis tau na kwv tij na. Ok, thaij no rau nej saib na. Mam ntsib nej dua lwm qhov video os. Ok, nyob zoo nej.